Parra o Narciso Lescano amigo. Ka'aguasu en palabra bueno. Oka'akupeño hína tío de gusto ña. Py'arorýpe péina este día asaludáta mercado guápe. Polka kyre'ỹ porãme los amigos hendu hag̃ua. Los zorzales omyerakuã hendu hag̃ua enterovéva. Ndaha'éi hína zoncera mba'apohára mercado gua. Profesor Roberto Ruiz ou ahí Encarnación dice. Akupeño ahí vaya. Upépe ko jahecha multitud omba'apo Virumi omono'õva la situ osalva hag̃ua. Avei upépe oĩmba artículo de primera, nacionales y extranjeras, moda opaichagua. Péa largo ojapo va'ekue ahí de gusto kóvape. Celso Villaboa ha'e Ramón Picudo tuichaite jeýma ou je'a. Calle Perúgui oñepyrũ que busca he'íva nde. Señorita muy decente iñe'ẽ marangatu. Jajuvévo jajuhu una caseta policial y la entrada principal Oratorio Corazón de Jesús. Mba'etekua Avelino Gauto amigo. Locutor Reinaldo Aguirre og̃uahẽ jeýma che Santaniano che. Mauro Mendoza Rubetense che amigo. Petirosigue oñepyrũ la concurrida Vatilana. Hovái Rodríguez de Francia oguataha umi mba'yru. Ha mbytépe oñepyrũ calle Colombia yvarenda. Ha Elevera okruza ohovaitĩ calle Otazú. Iporã ko'ã Sergio Caballero oiko Pilar pe amigo, amigo porã Ndopytaichéne tapykue pohã renda calle Francesa. Una cuadra a la derecha Asunción Flores jajere. Mayo Fleita upe rire Petirosire ohopa. General Aquino la central microkuéra opytaha. Añave. Mba'etekua oĩta Marcelino Vázquez amigo ikurãsoja ña Marta og̃uahẽ Pero Juan Caballero Vázquez amigo mío porã. Ka'a porãicha herakuã mercado número 4. Lugar de los paraguayos ohoha omba'ejogua. Ku og̃uahẽvo Navidad comerciante ojoka hye. Oguerúvante ovende ojapo hag̃ua aguinaldo-rã. Cierto es, amigo.